Бюджеттің ырзакон проекты ноябрьдегі сессияна өн сөре болып тұрған. Олпастағы хығырғыда талыс жоқ, уға шөптік бір өнан шарыдылып барған. Ше депутаттар сарына қозы сұрғылар базы сезіндіргілер болбыс үшін азына да ұлық доғыз еділіп барған. Республиканың өн финанс пеші аз шоқ тазыға сығарылған, комитеттерді базы фракцияларды үзірілген, анан парламент базы правительсті кізлері кірген, шөптізігілі комиссияды түзетіклердің паршызын чарытсылғанар. Еде 9-10 шөп санға алып барған. Осында шон чұртызын шәқсілер көстеністер. ХКСН асынықтық палатызы бюджет проекті законға келісше алы шоқ көрген. Эксперттер толдырық үлгі инкерек социальны сұрғыларға ақшы көпарық поздырға күстен четкінін танықтанар. Еде пазығы шылды региондағы іже ақшызы бастағызына өскірліп барар. Муниципалитеттерге полызық сені 2 миллиардға қозылар. Өкістерге шұрталарға шуғы қонықтық балырдына әзік шесінан азырырға базытынық лагерлерін тұқтерға иледі ақшы құрадылар. Республика парызы қазны экономикасынан көні балғылысты. Қозы санкциялар керілбізі телекеді темірдес пасқыда немелер пазы түспізі бүгінір прай келіс барыр. Доходная часть наявы улух по парам. И сахарча вам постынус. Хазна даже по шане Макерегенам ситуация сидик, ситуация ар, хай доходи по упору, ты решил до перебинчим, но анда им улук вопрос о налог, налог на прибыль, же хоста по им улук сурсхше, станг промышленность тоганзе, харата савай алюминий нормально садрзис, че олтуста наполняем из бюджета ахши пулы. И социальная сфера практически, и образование, и здравоохранение, и культура, и спорт, и социальная политика. Правильно, это ахши хослчи. А на пасхе педичок почти третий ол поддержка органов местного управления. Практически он зикс миллиард азры. То есть, и не знаю, чем, если вот по прогнозу Трахайды, что не по правительству еще, не знаю, чем, ну, ходига. Пазағы жылды көп ақшы шоларына тұқтерға перелер және республика пазының орынжызы Сергей Комаров правительсті шазы тұзынды. Ол шолдағы қорқысты қызырыр пазы оларына ептер сұрғыларға шарыдылған. Республикады сайланған кізлер саны қызырылша, ше орындағы шоларына тұқтер пазы оларына көрір сұрғыларға өн хайық айландырырға керек санып шалар депутаттар. Үдік парламент ағбын ақтобырық шолыны федеральный сенге көтір салар тоқысты тұйды бізір шөпперші. Аны шақсы тудырға шеткіжі ақшы тартыр ондай болар шық. Базы ағбын бейіз күшіл бүдірін ұзырадырға керек. Ол шөптер санға алық барғанары амды министерлер кабинетіне оларына тоқыт салырға қалды. Бұл парламенттің сынықты жаң ұндайларына пірсі бұлшы.